Giobia trintunu de maju duamilla e dexiotu saluri beni benius a Noas in curtzu inghitzaus cun sa cronaca un'atra borta Sa scultura de Joe Pomodoro in Pratza Roma in Carbònia at tentu dannu po nexi de malintraniaus chi ant imprerau pinellus nieddus po dda coreddai, matessi is scritas nieddas giai presentis in citadi si pentzat a piciocalla chi fait su chi bolit fintzas po su fatu chi non nc'est perunu controllu e un'atra borta sa citadinantza torrat a pregontai videocameras de sorvegliantza. Igrèsias, una dì de educatzioni ambientali in sa dì de ariseu po is piciocheddus de s'Istitutu Comprensivu de Igrèsias chi ant postu centucincuanta matas pròpiu abui s'annu passau est passau su fogu. Funt unu centinaiu is piciocheddus chi, acumpangiaus de babbus e de mamas de is insignantis, craramenti funt lòmpius a su Bonu Caminu. Inguni ddus abetat su personali de su Corpus Forestali, de s'Agentzia Forestas, de is Vigilis de su Fogu e de s'assòtziu Cammino Minerario de Santa Barbara chi at aparixau sa manifestatzioni. Arremonaus una manifestatzioni de importu po cantu pertocat s'ambienti ma fintzas po cantu pertocat s'educatzioni ambientali de is prus giòvunus. Igrèsias, domingu tres de làmpadas si serrat sa manifestatzioni Concerti di Primavera a pustis de su sucessu fatu de dus concertus passaus, cussu de su Duo Fortecello e de cussu fatu de Katia Chigi e de Michele Rossetti. Sa rassigna est stètia aparixada de s'assòtziu Antostrader cun s'agiudu de su Consòrtziu Turìsticu po s'Iglesienti Comente anticipatzioni de su Festival de Mùsica da Camera editzioni nùmeru binti chi est in programma po s'atòngiu chi 'enit. S'atòbiu imoi domingu tres de làmpadas est po is seti e mesu de merì candu Luigi Camicia at a serrai sa manifestatzioni a su Teatro Electra cun unu cuncertu tzerriau Un viaggio romantico. Torraus a Carbònia, su mercau cìvicu at a abarrai obertu fintzas e sàburu dus de làmpadas sa dì chi s'afestat sa Repùblica Italiana. Dd'at aparixada sa decisioni cun d'un'ordinantza sa sìndaga de Carbònia Paola Massidda chi at prevèdiu su mercau obertu de is seti e mesu de a mengianu finas a sa una. Carbònia, traballus po is operajus de Abbanoa chi ant a aparixai una condota noa po collegai sa retza de s'arruga Giardini a cussa de Statzioni. S'interventu est programmau po martis cincu de làmpadas de is otu de a mengianu a is cincu de merì. Po fai is traballus at essi serrada s'àcua in is arrugas del Minatore in su tretu intra s'arruga Castelsardo e sa statzioni ferroviària bècia, s'arruga de Statzioni, s'arruga Costituente in su tretu intra sa furriada de fronti a s'Iperpan e s'arruga delle Cernitrici. Sant'Antiogu, Is piciocus de sa VBA Olimpia de Sant'Antiogu ant a pigai parti a sa finali natzionali de volei under binti de is mascus aparixada giai de sa dì di oi finas a domingu tres de làmpadas in Agropoli. A sa manifestatzioni pigant parti binti scuadras chi ant a lompi de totu sa penìsula po lotai po binci su tìtulu de campionis de Itàlia, trecentussessanta is atletas, cincuanta is garas. Is piciocus de Sant'Antiogu, a pustis de essi conchistau su tìtulu regionali, Imoi in Agropoli s'ant a giogai sa possibilidadi de binci su tìtulu natzionali. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta chi si fait prexei, si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.